et dispersés. Allez, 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 partez, c'est fini. Mais, foi de Molière, ils ne mourront pas si facilement. Demain, j'irai déposer une requête au Châtelet et nous jouerons. Ah, ne suis-je pas ici chez moi, à Paris? Là, tout est calme. Mais ne vous y fiez pas. La colère gronde par-delà la porte Saint-Antoine, dans les faubourgs. Accablé sous les impôts, le peuple a faim, il a froid, la misère est partout. Le duc de Beaufort, cousin du roi et prince de sang, a pris la tête de l'émeute contre le cardinal Mazarin. Ah, c'est la fronde, pauvre royaume. C'est qui cette agitation? Louis XIV, enfant roi, ensuite Paris avec sa mère, d'Autriche pour rejoindre le cardinal Mazarin, réfugié au château de Saint-Germain. Paris, au palais royal, personne le cardinal, et vive le roi! Vive le roi! Et toi, qui es-tu pour ainsi peuple de Paris? Je suis François de Menton, duc de Beaufort, cousin du roi et lieutenant.
manquer d'un bienfait. Ah, ma chère Lyon, nous serons toujours là pour satisfaire vos plaisirs. Ah, mais je vous parlais d'un bienfait, mon ami. La beauté n'est pas toujours celle des apparences. Chut, elle parle, enfin elle parle, douce et divine. Oh Françoise, par les fonds de la nature, aussi bien que mes yeux que vous étiez charmante. Ma belle indienne, consentiez vous un jour à m'épouser? Monsieur Scarron, vous avez des trop d'esprit pour épouser une pauvre sotte. Sotte, mon épouse, sans parents, sans dot, nue comme elle face au serpent. Voyons, mon ami, justement. Mademoiselle Delisieux, vous qui prétendez lire l'avenir, prenez donc sa main et dites-nous. Mademoiselle, la Providence vous a gâté, ma chère. Je vois un roi. Un roi? Mais oui. Vous serez l'épouse d'un roi? Je ne vois ici qu'un seul roi, moi, Paul Scarron, roi des poètes. Le temps presse, mon ami.
La chasse et la danse ne suffiront pas à lui donner les armes pour gouverner. Alors faites-moi confiance. Vous-même devez d'ores et déjà vous éloigner de lui, quoi qu'il vous en coûte. Mais monsieur le cardinal, c'est mon fils. Madame, demain il sera tout entier à la France.
l'aviatrice la plus en cours d'Europe. Vraiment, mademoiselle? Mais regardez-les tous. Quel ennui avec leur beaucoup de circonstances. Ils ressemblent à des grands-arts. Vous êtes bien sévère. Mais qui êtes-vous, monsieur, pour ne pas vous en apercevoir? Un espion de mon nom? Monsieur le roi de France. Bien sûr, et moi je suis la reine d'Italie. Mais une sotte. Majesté. Mademoiselle, pour vous faire pardonner, m'accorderez-vous quelques pas de danse? Ce qui plaira à votre majesté. Ma chère, l'intrigue est d'importance. Imaginez-vous, le plus grand roi du monde séduit par une petite courtisane italienne sans naissance. Oh, je vous laisse deviner le scandale à suivre. Ah, quelle fois c'est ça?
Monsieur le cardinal, je vous accompagne. Mais sire, C'est au roi de prendre la tête de ces armées. mais sire, les combats seront rudes et nous ne pourrons assurer votre sécurité. J'en ai décidé ainsi, monsieur le cardinal. Je commanderai moi-même. Sire, la guerre n'est pas un jeu de cour. Vous-même devez rester à Paris et par faire vos connaissances. Paris. Sire, je vous en prie, ne partez pas. Je le vois, c'est la bonne voie. Nos promenades, nos lectures, y renoncez-vous? Je serai bientôt de retour auprès de vous. Votre Majesté, Monsieur, pourquoi le laissez-vous partir? Vous m'avez trahi. je n'ai pu le retenir tant son courage et sa détermination sont forts et font plaisir à voir. Mais il est encore aussi jeune. Ça n'est pas possible. Madame, faites-lui confiance. Je vous fais confiance. Mais s'il advenait quelque malheur que ce soit, vous m'en répondrez. Madame, je connais votre ambition. Si la mère souffre, je sais que la reine m'approuve. Thank
On dit que la cour m'avait vite oublié à votre profit. Si, jamais je ne souhaitais votre mort. Je le sais, mon frère, je le sais. Marie, j'ai appris votre peine et les larmes que vous avez versées. Je vous en suis profondément reconnaissant. Sire, j'ai pleuré chaque nuit, chaque nuit de vous rendre la vie. Oh, ma tendre amie, qu'il est doux de vous retrouver. Je vous promets, nous ne nous quitterons plus. Mais la reine, votre mère, et le cardinal, ils ne le permettront pas. Marie, ce que la maladie n'a pu séparer, personne ne le pourra. Marie, je suis le roi, et je suis libre d'aimer qui je veux. Oh Louis, ce récit serait si simple si vous n'étiez pas roi. Je vous l'interdis, oui. Ça n'est pas possible. J'ai l'intention d'épouser mademoiselle Manchini. Sire, ne comptez pas sur moi pour accepter de telles affaires. Jamais je ne trahirai la confiance qu'ont mis en moi votre père et votre mère. Plutôt poignarder ma nièce de mes propres mains. Mais j'aime Marie, nos sentiments sont véritables. Mon fils, on ne peut mêler les sentiments et la raison d'État. Mais la raison d'État exige que vous épousiez l'infante d'Espagne. La France a besoin de cette union pour recouvrer la paix. L'enfant mère. Vous ne pouvez faire cela. Vous me feriez mourir. Sire, demain vous partez pour l'Espagne, et vous, Marie, partez sur l'heure pour voyager en exil.